Tabuk ani rogi tam khaina thang get fataro hingke sabjani phone khayo ngoba bo get fataro thangka online rokni manui rok si Sokphai khena ang bo aswk saimaya hingke ang bo tabuk iko fataro phainai mani gari kotoma hayo agi rogo to online ni manui haikha hingke bike rok bai no phaio ta gate biskango hingke tini khe gari bai phaio hingke iko slai bwsani gari si Sokphai khena gari order khaimani ta hingke abo to aswk manui toya bole hapan borok gari bai phaikena ta manui kotor hnoi hingke torjakya ta hingke jara manui kotorlok hingke borok gari bai phai tongfaikena hingke tini no puila gari bai phai tongfaio chini oro chwrai bwsani gari hingke tabuk khe bo gari maka sinai aswk din ni gari hamjakmani tini khe bo gari masa rok sinai ang bo naisingsuka bo buphur gari manno hinui tini si Sokphai sio aswk khe 15 din pore si Sokphaio aswk khe barok suka rwmani dewa din ni sikang hingke naide iko bo hamjakmani bo si sikang khoroknani naitongo nahade hingke iko sakani baklap khorogoi rwkha bokhok hingke iko bo gari nukha gari nukgwi aswk khe hamjakkha bo tongo bini gari kwbangma no hingke baksa khe kajak piaja chikon chikon thwngjaknai tongo hingke baksa kajak tongoi phano abo bo kotorma chorokmaya abokhe hingke bini ojon size kwrwi ta bo kai tongnani chikon sa khaiye hingke iko tinko order rwmani Sokphai kha hingke abo se thepajakya jaka rok jotono khorokjakbai abono tabuk masima thepawano thepabaikha hingke bono karonai hingke bono maisa rwna naitongmani no bo mai mui sisariya bo gari mangsi naitongsiyo gari mang hingke bo o gari makaya satai mai chaglakha tini khe hingke iko naidi chaka rok si thepaya ko bo haino achukgwi si chorogwi tongkha nahade aswk khe gari hamjago bo nahade aborok thepajakya ko pura riragwi si tongkho hingke chaka thepajakya chorokmaya ko hingke tabuk khe iko bini baba chaka rok thepabai rirkha naide iko saijang no chorogwi tongo iko waisa manchi ma chorok yako iko tabuk si chorokmani amo si rwngwi tongkha bo chorokna rok kana rok haino hingke tini ni bagi video aswk no next video malai ontaisa.